Diyos marahay na aldaw po sa Saindugabos. Ngunyan, iyo po ang ika-13 Domingo ng taon na ang tema, ang tunay na buhay. Sa satuya pong Santa Misa, sa tuyang iayon ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving Mass offered by the following: Nene del Rosario, Bunyag family; Rafael del Rosario, Bunyag family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert A. Fert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete. Thanksgiving and petition of Lawrence Ivan Rubio. Thanksgiving for the blessings received offered by Dote Monte and family. Thanksgiving of CRC St. Jude Thaddeus Parish, Iriga City, being offered by Mrs. Nilia M. Dacuba. Thanksgiving Mass for all the blessings received by Bibi Decena and Llantero family. Thanksgiving for all the blessings received by Sis Cecil Delgado and family. Thanksgiving and special intentions of Baile, Matias, and Angero family. For special intentions, we have for safe and good health of Carmen Bunyag and Biel Maria Rodriguez by Benang Bunyag. For safe and good health of Cindy Bunyag, Marifay Donna, and Jerome Rodriguez being offered by Benang. For divine guidance and good health of Arnaldo II and Arnaldo Kirby Bunyag, offered by Bunyag family. For safe and good health, safety and good health and financial blessings of Mary Jane, Francia, Virgie, Hector, Alexis, Joseph, Bibi, Luis, Judy, Marie, being offered by Joseph and Bibi Decena. Petition Mass for the success of Cáceres Catholic Charismatic Life in the Spirit Seminar, gigibuhon po sa aga, June 30. For the eternal repose of the following: for the soul of Father Loan Harsha, eternal repose for all souls of dead members of CRC and LLFCC, especially Celeste, Purita, Fe, Salve, Lorenzo, Maria P, Pupas Corazon, Joel, Carmen, and for all the souls in purgatory. For eternal repose for the souls of Arnaldo and Arbin Arnold, offered by Bunyag family. For all the souls in purgatory by Lenny Atole. For the souls of Leonel, Jose, Siste, Sisalbe, being offered by Ining Lumbria. For the souls of Aaron, Saturnina, Gregorio, Pablita, Antonio, Epipania, Maria Clara, and for all the souls in purgatory by Joseph and Bibi Decena. For the souls of Alberto and all souls in purgatory by Matias family. Ang tunay na buhay, iyo ang pagpasunod sa kabutan kan Diyos. Ang sa iyang kabutan, iyo ang mabuhay kita na may pagpatub sa pangangaipo kan sa tuyang kalag. Sa liturhiya na sa tuyang isiselebrar, idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi, tanganing ang buhay niya to madara sa kahatian kan Diyos. Ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo sa tuya pong Chancellor. Ugma pong awiton ang awit sa pagpuon habang kita po nagtitindog.
kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na mimibi kami, nahuli kang grasya nin pag-ampon, binot mo kami na magin mga aki nin liwanag, warasa na day kami matahuban, kandiklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotohan, huli kay Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Madadangog niyato sa enot na babasahon, ang saro pang katotohan, dapit sa pagkagadanan. Alagad ang kagadanan na pinaspasabot. Alagad ang kagadanan na pinapasabi digdi, bako siring sa satong kagadanan, kundi ang satong kagadanan sa kalag, na dulot kan satuyang pagkakasala, o ang pagbagla sa saiyang mga kabutan. Himateon ta po ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Daiginibukan Diyos ang kagadanan, ni ikinaugman niya ang pagkapara kan mga nabubuhay. Linalang niyang tanganing maging yaon, mag-eksister ang gabos, asin nakakapakarahay ang mga linalang sa kinaban. Mayo dyanin pagraot, nakamandag, mayo man ang kahadean nin Siol sa daga. Taan kasuriputan mayo nin kagadanan. Linalang kan Diyos ang tao para sa daing kalapaan, asin ginibong ladawan kan sa iyang pagkadaing kasagkuran. Alagad, huli kan pagkauri kan Diablo, luminaog sa kinaban ang kagadanan, asin ini ang sinasapo kan kairiban niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang satuya pun simbag, irirukyaw ta ka kagurangnan, huli talinigtas mo ako. Irinurukyaw ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Papalang kawunta ka kagurangnan, huli ta hinaawas mo ako. Asin dai mo ako pagngisihan sa sakong mga kaiwal. Kagurangnan, Diyos ko, nag-aarang ako sa imo, asin binulong mo ako. Irurukyaw ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Magtugtog ka mo para sa kagurangnan, mga maimbod sa iya. Magpasalamat sa pagirumdum niyang banal. Taagi sanaan sa iyang kaanggutan, habang buhay ang sa iyang pagmarhay. Pag sinarom, nakikidagos ang pagtangis, pagkaaga ang kurahaw nin kaugmahan. Irurukyaw ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Magdangog ka, kagurangnan, kaugayi ako. Kagurangnan, magita kang paratabang. Inirurukyaw ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Sinanglian mo ang sakong pagluksa nin pagsayaw. Hinubad mo ang tapis kong sako. Asin hinagkusan mo ako nin kaugmahan. Irinurukyaw ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Tanganing daing untok, ikatugtog ta ka, kagurangnan, Diyos ko. Sagkod pa man, magpasalamat ka mo sa imo. Irinurukyaw ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Ang Diyos, iyo ang ginikanan kang gabos na yaon digdi sa kinaban. Tanganing kita na mga minumutan niya mabuhay. Alagad ang gabos na yaman kang kinaban, magiging sa ng parupakinabang kung ini ginagamit bako sa nasa para saro, kundi ini para sa gabosman. Himateon ta po ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ngunyan siring ang nagsagana kamo sa gabos na bagay. Sa pagtubod, sa pagtaram, sa pagkaaram, sa gabos na kagustuhan, asin pagkamot nyamo sa indo. Out pang masagana man kamo sa grasyang ini. Taaram nindo ang grasya kan kagurangnan tang si Hesus Kristo. Huli sa indo, nagi siyang duka, siya na mayaman. Tanganing huli kan sa iyang kadukaan, mayaman kamo. Bako tangani ang ibang magkaigwa,
ning kaginhawahan. Mantang kamo kahurasaan, kundi tanganing mapantay-pantay sa ngunyan na panahon an sa indang labi makahipno sa saindang kakulangan. Tanganing an sa indang labi makahipno manin sa indang kakulangan, tanganing mapantay. Siring sa nasusurat, sinagtipon nindakol da inalabi. Asin sinagtipon nindikit da inagkulang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrupyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susuk ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagbalyo ni Jesus balik sa ibong, nagtipon sa iya dakol na katawuhan, asin nasa gilid siya kan dagat. Uminabot ang saro kan mga puonin sinaguga, an ngaran Jairo. Pagkahiling sa iya, luminukbo sa pamitisan niya, asin nakimaherak sa iyang gayo. Andaragita kong aki, agaw buhay na. Madya, ipatong mo sa iya ang sa imong mga kamot. Tangani siyang makaligtas asin mabuhay. Asin uminiba siya sa iya. Sinusunod siya nindakol na katauhan, asin nagsusurokso sa sinda sa iya. Sarong babae na inaawasan nin dugo 12 ng taon, makuring nagparatios sa kamot ning dakol na parabulong. Iginastos na ang gabos na yaon sa iya. Alagad mayo nin karahayan. Ata ngani nagro-ro sana. Pagkadangog dapit kay Jesus, nakisaliot sa katawuhan sa likodan. Asin dinuotan an sa iyang gubing, tasabi, kung madutan ko lamang an sa iyang gubing, makakaligtas ako. Tulos na marasiburabot kan sa iyang dugo. Asin namatian niya an sa iyang hawak, na naumaya na siya hali sa iyang tinitios. Tulos, pagkaaraming gayo sa iya, nahali sa iya, may luminawas na kapangyarihan, nagsalingoy si Jesus sa katahuhan asin nagsabi, sisay ang nagduot sa sakong gubing. Nagsabi sa iya ang sayang mga disipulos, nahiling mo ang katawuhan na nagsusurusuan, asin nagahapot ka, si isay ang nagduot sako. Nangalagkalag siya, tanganing mahiling sinagibo. Alagad si babae, natatakot sa katinatakigan, aram kung ano ang nangyari sa iya. Nag-abot, naglukmo sa atubangan niya, asin nagsabi sa iya kan bilog na katotoohan. Nagsabi sa iya, aking babae, ang sa imong pagtubod, iyo sa imo ang nagtaong kaligtasan. Lakaw sa katuninungan, asin magpakabagsik ka na hali sa imong tinitios. Mantang nagtatarampas siya, uminabot ang mga hali sa harong kan puuning sinagoga sa pagsabi, anaki mong babae, gadana. Tano ta pinupurisaw mo paan, maestro? Alagad si Jesus, pagkadangog kan tataramon na pinapaabot, nagsabi sa puunin sinagoga, dai ka matakot, magtubod ka sana. Sinmayo siyang tinugutan makisunod sa iya, kundi si Pedro, Santiago, asin Juan, natugang ni Santiago. Nagabot sinda sa harong,
kan puonin sinaguga, asin natanaw an karibukan, an mga nagtatangi sa kanagahaya nin makusog. Paglaog, nagsabi siya sa inda, taano tamaribok kamo sa kanagtatangis? An sadit na aki bakong gadan, kundi nagtuturog, napangisisinda sa iya. Alagad siya, pakapaluwasa an gabos, iniba si ama kan sadit na aki, sa kasi ina, asin si kairiban niya, luminaog sa namumugtakan kang sadit na aki. Kinabit ang kamot kan sadit na aki, ang sabi sa iya, talitakum, naanbot sabihon, daragita, sinasabihan taka, bangon. Tulos, nagtindog ang daragita, dagos naglakaw, tadosin na siyang taon, haros na wara sinda sa sadiri, sa dakulang pagngalas. Alagad mahigpit niya sindang pinatanidan na mayo kaining makakaaram, asin nagsabi na tawan an aki nin makakakan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aldaw sa indo mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Padre. Sa sarong class reunion, nagkanoparan ang tulong dating magbabarkada. Kaya nag-iristoryahan sinda kan sa indang presenting pagkabuhay, asin karanasan. Sabi kang inot na lalaki, sabi niya, aram nindo duman sa mo, ang apod sa ko, Monsinyor. Dahil aktibo ako sa parokya bilang lay Eucharistic minister. Sabi man kan panduang lalaki, ako may negosyo man na kadikit pero mas matindi duman sa mo. Tang apod sa kuya kardinal dahil aktibo ako sa charismatic ministry. Ayo. Nagtutok ako, pastor ako sa charismatic ministry. Preacher ako sa samuyang community. Si Pantulo, sabi niya ako, ang trabaho ko mo niyan, sales representative. Pero ang apod sa ko kan mga tao, Diyos ko. So sabi kang si Dua, ngala si Dua, sabi ta, ano man tang apod sa imo, Diyos ko. Sabi kang Pantulo, aram nindo, sa kada bisita ko, sa mga kliyente ko, sa mga customer ko, pag nagtuktok ako sa pinto, asin pagbukas ninda, minatsabi tulos ako, Diyos ko, ika na naman para singil ning utang. Matugang halina ang tawong may kakulangan sa pagnidbit sa Diyos. Kaya si Jesus nanitawot ang aning ipamidbid ang ama sa tawo. Alagad, bakong araw kang sales representative na ini na kinakatakutan kan mga tawong may utang. Sa Ebanghelyo ngunyan, nagpamidbid ang Diyos bilang sarong doktor, sarong parabulong, na may hirakon sa mga naghihelang. Ininadangog niya to sa istorya sa Ebanghelyo ngunyan. Maririsanindo, duwang milagro, duwang babae, duwang tawong mayong pangaran, parehas 12 taon. Ang saro 12 taon nagsasakit, ang saro 12 taon ang edad. Ini an istorya kan Ebanghelyo niya na Domingo. Asin sa lawig kan istorya, igwang sarong tawong pwede niya tong tawaning pansin. Ang pangaran niya si Jairo, an may aki o ang ama kan aking babae. Makurian hilang kan sa iyang aking babae. So para ki Jairo, mayo ng ibang makakaligtas kan buhay kan sa iyang aki, kundi si Jesus. Kay riba kan mga tawong nagdudupil sa pangpang ning dagat kan Galilea, hinalat niya ang pag-abot ni Jesus. Kan nahiling na nagdadangadang na ang baroto, nakisusuan, sinabat si Jesus asin luminuhod sa pakimahera. Huli sa hibog kan mga tawo, dai basang-basang nakahiro si Jesus. Dakulan may mga tuyo sa iya. Kan pasiring na sinda sa harong ni Jairo, biglang naguntok si Jesus asin naghapot. Sabi niya, si Isay ang nagduta sa sakong gubing. So bako sanaan mga disipulo an nauyam kaini. Huri na sinda sa indang dudumanan.
Nagmamadali na tanganing mailigtas ang darigitang nag-aagaw buhay. Kaya sabi kan mga disipulos, kadakul-dakul ning tawo, mahapot ka pa kung isa yung nagduta sa imo. Paano mo yan mapapansin? Kunbaga. So, habang sinda nag-uurulay, nag-abot ang mga tauhan ni Jairo, asin nagsabi, an aki mo gadana. Alagad, pinuot ni Jesus na mag-untok tanganing aramon ng God kung si isay baya talaga ang nagkapot o nagduta sa iyang gubing. Sumayong maginibo si Jairo kundi na maghalap. So may babaeng nagduta kay Jesus. An sa iyang hilang, hilingon niya to ang duration kan sa iyang hilang, dinudugo siya ning 12 taon. Imagine na, dinudugo siya ning 12 taon. Ang babae nga ni, pag may monthly period, 4 na aldaw, 6 na aldaw, talagang kinukulugan na. Siya 12 taon nang dinudugo. Imagine ang duration kan sa iyang helang. Imagine kung ano ang discomfort na sa iyang namamatian. Dakol na siyang doktor na kinonsulta, alagad na siya nararahay. O, sa mga babae, aram tayan. Grabe ang discomfort pag may monthly period ka. Lalo na iniyo, dinudugo, 12 taon na. Mahiling niya to digdi, this duration, discomfort, mahiling niya to digdi ang damage. Ano ang damage? Na dakol na ang gastos niyang pagpabulong. Naubos na sa iyang kwarta, kapapabulong sa mga doktor, dahil pag-iraray siya nararahay. Digdi mahiling ta ang danger. Pasiring siya sa kagadanan, an sa iyang helang, pasiring sa kagadanan. Kung maubusan siya ning dugo, na-imagine ko siguro malungsi na siya, tapermi siyang kulang nin dugo. So, nadangog niya kunyan ang manunungod kay Jesus. May mga chismoso, na nakapagsabi sa iya, na yaon maabot si Jesus, kaya nakisuksukan ang babae sa mga tao. Then, nagduta siya sa gubing ni Jesus. Sabi niya, kung madutan ko sana ang bado niya, ang gubing niya, mararahay ako. Kan madutan ang gubing ni Jesus, bigla siyang narahay. Nagduta lang siya sa gubing ni Jesus. Kaya ini magayon man ining argumento duman sa mga ibang sekta na naghahapot sa tuya, ano man dakita ta naghahapiyap sa mga imahin, sa mga ribulto. Ano? Ini nga ni gubing. Ang nakakabulong, bako ang gubing, bako ang imahe, kundi ang Diyos ang kagurangnan. Siguro dahil man minsan may garo na kita mga panatiko sa kahapiyap, pero dahil ta pwedeng i-disregard ang pagkapot sa gubing, tangani na mabulong. Bako ang imahe, bako ang bado ang nakakarahay, kundi ang kagtaunin buhay ang kagurangnan. So paano naaraman ni Jesus na may nagduta sa gubing niya? Kadakol ang mga nagsusuksukan. Naaraman niya ninhulitamay, nagluwas, na kapangyarihan sa saiya. So ang but sabihon, kung ilingon niya to, pag-urup-urupan ta, pag may helang, nagbulong ang kagurangnan, may power na nagluluwas sa saiya. Yan ang darakang kasalan. Darakang kasalan, kay puan ang kapangyarihan ng Diyos. Dawa sa samuyang mga padi, minsan nagngangalas ako para nagpakumpisal ako 30 minutes, 1 hour. Feeling ko rugadong maray ako dahil may kapangyarihan na nagluluwas pag nagpapatawad kaning kasalan. So dyan, mailing mo, nagduta sinda, naaraman ni Jesus. Ninhulita may nagluwas sa iya nin kapangyarihan. Siring ka iniyo sa lambang sakramento na inaako niya to. Nag-igo siyang kapangyarihan na tinataw sa tuya. Kumbaga, sinusungkuban kita kan kapangyarihan ng Diyos, kang grasya ng Diyos. As in, ini magiging epektibo sana, mabubulong sana kita, kung andam kita, malinig ang puso ta, dispose ang pagkabuhay ta. So, dyan talang mapapakinabangan ang kapangyarihan na iyan, kung maninigo, asin maayos ang satong pag-ako. Pagkatapos kang eksena duman sa dalan, padagos sindang naglakaw. Pag-abot sarong, sinabat sindakan makanos na bareta. An aki
Gadana. So, ang gabos na paglaom ni Jairo, nagpurak, nagarukwitis sa kalangitan. Aram niya ang kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. Kaya lang ang akit niya, gadana. Aram niya man ang kasabihan na time is gold. Kita itong mga taong perming nagmamadali. Kumbaga kung ako, kasabihan ko kay Jesus, ikamang kaya, nagpundo ka pa, kung nagmadali ko ta kita, so sana nabulong pa si aki ko. So, ikita baga permi kitang nagmamadali. May bibisitahon. Ako minsan, hilang ko yan, perming nagmamadali. May mga bibisitahon. Tapos nalilingaw na ako. Kaya kasubago, bago magmisa, sabi ko may bibisitahon akong kakawat ko sa tennis na stroke. Sabi ko, dumanan ko na, pakabasa ko kang ibanghilyong ini. Tabaka niya ako. Sige kung baka kaya isipon ko, may misa akong alas 5, dahil busy ako, dahil ko na dumanan. So usually araw kita kayan, sa panahon ko niya na permi kitang nagmamadali. Pero kan nagurop-urop ako, sabi ko, kay puhan pala na dahil ka man nagmamadali. May mga taong may helang na dahil puhan na bisitahon mo. Kasi na-experiensyahan ko, ikwanganay kong kabisto, sabi, Father, bisitahan daw ako. Sige ko sanang iyo, tapos dahil ko man nadudumanan. Then one time, nadumanan ko talaga, ugmahon siya, naghihibing gayo, nagkukusog pati. Kaya magayon man na, dahil man kita magmadaling permi. May mga taong kinakaipuan siguro ang panahon ta para mabulong sinda. Ang problema lang kaya, nagdadalaw lang kita kung minsan dahil may utangon kita. May mga taong nagyadyan sa imo, madalaw, ta mautang. Pero dahil man madalaw, tamay helang. So magayon man ining gawi, ka mahiling niya to, digdig kay Jesus, dahil siya nagmadali. Dahil siya nagmamadali, na halat lang, may anuan pa ako, may dudumanan pa ako, may bubulungon pa ako. So kaya, mailing nindo digdi, huri na ang gabos. Pwede ko ta siyang basulon, kan mga basulon ni Jairo, ang mga osisero. Masabi ko ta si Jairo, ano naman kaining mga tawong iniyo. Kung dahil ko ta natig uulang, nakaabot tulo siya, pilyang basulon itong babaeng dinudugo sa dalan. Masabi ko ta si Jairo, ano naman kayang babaeng yan, saung-saung na, ata na diretso na kami. Or pwede niyang basulon si Jesus. Sasabihan niya, kagurangnan, kung nagmadali ka ko ta, na inabutan tapak ko ta ning aki ko. Pero mayo kitang nadangog ka yan, si Jairo. Mayo binasol si Jairo. Anong sabi ni Jesus? Dai ka maghadit, an sa imong aki nagtuturog sana. Ang mga tao nagngirit, huli taaram ninda, nagadana ang aki. So digdi, dai nagmamadali si Jesus. May pagmakulog siya. Naglaog sinda sa kwarto, binuhay an aki asin tinugon. Dai pagsabihan an mga tao, asin pakakanon an aki. Matugang siring ki Jairo, day niya to pagmadalion ang Diyos sa pagsimbag sa satong mga kahagadan. Kadakla na beses, day tulos-tulos nasisimbagan ang satong mga pamigbi. Inang inaapod niya tong Diyos nun na abala. Diyos nun na abala. Ginibo niya man ini sa iyang amigong si Lazaro. Diba? Nakauli siya. Naglalapa ng hawak ni Lazaro. Alagad igwanin hararom na katuyuhan. Ang mga tugang ni Lazaro nagbasol sa iya. Sabi ninda, kagurangnan kung yaon ka kuta digdi, day nagadan ang sakuyang tugang. You see? Alagad na abala si Jesus dahil kadakol siyang ministeryo na dapat asikasuhon. Ini ang Diyos nun na abala. Tano taginigibo ini ning Diyos? Tano? Ini, enot, para mapaurog ang kamurawayan nin Diyos. Tanganing mapaurog ang kamurawayan nin Diyos. Pandua, tanganing mapasarig ang satong pagtubod asin tiwala sa iya. Matugang may pagmakulog ang Diyos sa sato gabos, may dahilan ang sayang paguntok sa dalan. Buot niyang isa publiko na malinig na ang babaeng dinudugo. Day na dapat siya isikwal kan mga tao. Ako na siya bilang normal na kairiba ninda. Asin ang paguntok ni Jesus sa dalan, nakatabang man,
sa pagpararom kan pagtubod asin tiwala ni Jairo sa kapangyarihan ning Dios. Kaya pag-isip-isipan ta, dawa pa lang sa kagananan, igwang kaligtasan. Amen. Matindog po ang kapos. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Nagsasarig na kun kita may pagtubod na namimibi sa Ama, sisimbagon niya ang satuyang mga pag-arang, ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Ulito niya to. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamigbi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda ka nakakaumay na gibo ni Kristo sa pag-ataman sa mga nagihelang sa hawak, isip asin kalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamigbi. Tanganing ang mga doktor asin mga nurse, asin gabos na nagaataman sa mga nagihelang, ipamati ang pagmakulog asin kabuutan ni Jesus sa saindang pag-ataman kan mga kasaraditan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamigbi. Tanganing makatabang kita sa pagranga kan mga pusong nakulugan, sa paagi kan sa tuyang karahayan asin pakidumamay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamigbi. Tanganing ang mga nagihelang asin nagsasakit, maranga asin matabangan kan sa indang pamilya, mga katuod asin kahimanwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamigbi. Tanganing ang mga namumutan niya tong mga gadan, magugma sa good paman, sa premyo kan sa indang pagtubod, sa bagong buhay ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamigbi. Langit no na Ama, tabangi kaming magpadago sa pagsarig sa imo, asin sa pagtubod, sa nakakaumay na kapangyarihan kan sa imong aki, na nagbubulong kan sa muyang mga kakundian, siya na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Pagdulot. Sa muyang umuunan
Tindog po. Ibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako unman lugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, O Diyos, na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami. Warasan na huli kan mga banal na atang maging maniniguan sa mong mga paglingkod, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Tan mga aki, na harayong isiniblag kan krimening kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu, tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, namimidbida na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kay riba kan mga koro ni mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Malod po ang gapos. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nakuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini. Ta ini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Taya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuol kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom,
asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninungan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaguronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace. Maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag na umayan. Hawak mo, Kristo.
matindog na po ang gabos. Kita, kagurang na namimibi kami, naan banal na sakripisyo na samong dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami. Tanganing kaiba mo, sa danay na pagkamuot, magtaw kami kan bunga na magdadanay sagkod paman, uli kay Kristo sa mong kagurang nan. Amen. Matukaw po muna para sa nagkapirang anunsyo. Sa tuya pong pasalamatan, ang satong naging celebrante ngunya na aldaw. Iyo po si Reverendo Padre Darius Romualdo. Ang sa tuya man pong mass offeror, iyo po ang St. Jude Thaddeus Paris sa Iriga City. Asin si Brother Felix Riba, asin ang sa iyang pamilya. Ang sa tuya pong choir, iyo po ang St. Jude Thaddeus, Iriga City. Thank you po sa inyo. Ang sa tuya pong akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro leko. Ang gabos po na uya digdi, nakanakisumaro sa misang ini, salamat po maray sa indo gabos. Kamo po gabos, asin yan pong nagdadalan sa telebisyon o karaya sa Facebook, iniimbitaran po kamo na mag-attender kang CCCLSS. Iyan po ang Cáceres Catholic Charismatic Life in the Spirit Seminar. Gigibuhod po yan sa aga, digdi po sa CRC Center. Ini pong place na ini. Ang oras po alas 8 ning aga hanggang alas 5 ning banggi. Libre po gabos, mayo pong registration fee, mayo man pong gabos po libre. Siring man po sa July 5, ngunyan po June 30. Sa July 5, biyernes po iyan, primerong biyernes kang sa tuyang bulan. Magkakaigwa po ning healing mass digdi man po sa CRC Center. Ang oras po alas 6 ning banggi. Gabos po kamo pinag-iimbitaran na mag-attender kang misa, healing mass po. Sa tuya mong pong pasalamatan, ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-aire, kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto. Lalong-lalo na po sa mga nasa ibang lugar o nasyon na daay makaka-attender ning Santa Misa. Salamat po sa gabos, asin kita po matindog na para sa haring bendisyon. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Idukoan payo para sa pagbendisyon. An makakamhan na Diyos, danay na maglikay sa indo sa gabos, nakaratan. Asin magkanigong magwara sa indo, kan mga balaog nin sa iyang bendisyon. Amen. Gibo niyang mahigos sa mga Diyos no natataramon an sa indong mga puso, tanganing danay ining mapano nin mga kaugmahan. Amen. Mantang nasasabutan ang mga marahay asin matanos, kamudanay na makaabot na naglalakaw sa dalan kan mga tugon kan Diyos, asin mahimong mga paramana, kaiba kan mga nainot ng kay manwa. Amen. Asin an bendisyon kan Diyos na makamhan, asin aki, asin Espiritu Santo, maghilig, asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.